Halo teman-teman, kembali lagi di channel 11 Hardware dengan Reza di sini. Ini adalah keyboard Cooler Master CK720, keyboard pertama dari Cooler Master di Indonesia yang sudah hot swap. Wow, kita akan bahas sejauh mana keyboard ini bisa dibawa ke ranah entusias. Bagi saya yang nggak paham-paham banget soal modifikasi dan kustomisasi sebuah keyboard, tentu saya penasaran banget gimana sih rasanya sebuah keyboard yang sudah ada tuning ringannya dibandingkan keyboard lain yang standar pada umumnya. Nah, CK720 ini memang sepertinya sengaja didesain sebagai starting point untuk orang-orang seperti saya. Di dalam paket penjualannya kita dapat buku manual kombinasi fungsi tombol, unit keyboardnya, kabel, dan switch puller. Layout keyboard ini 65% ANSI dengan tombol arrow dedicated dan tambahan rotary knob di kanan atas dan keycaps berlogo CM pengganti keycaps FN. Cooler Master saya rasa cukup berani dengan melabeli harga dari keyboard ini di 899.000. Wow, menarik banget. Gimana enggak? Karena kita sudah dapat beberapa konfigurasi sebagai berikut. Switch Keylbox V2 yang sudah pre-loop, lebih stabil dan minim friksi. Versi yang ada di tangan saya ini versi white yang clicky, tapi clickynya itu nggak bikin nyaring. Stabilizer untuk keycaps panjangnya juga sudah pre-loop, jadi lebih halus dan overall keycaps panjangnya ini rattle-nya minimal banget sejauh yang saya coba. Plat top covernya ini aluminium, tapi body keyboardnya tetap dari plastik. Namun suara akustik typingnya teredam dengan baik dan tidak terdengar kopong. Ini berkat silikon dampening 2 buah yang ada di dalam keyboardnya. Terdapat pada lapisan setelah PCB dan satu lagi ada pada bagian paling bawah. Perpaduan kesemuanya tadi membuat keyboard ini walaupun judul keyboardnya masih gaming keyboard, tapi sudah ada tuning ringannya, sehingga rasanya ini tentu berbeda dengan keyboard gaming lain yang standar. Bicara soal kustomisasi keyboard ini, maka ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. Hot swappable switch 3 dan 5 pin. Ya, ini memang fitur wajib untuk menarik pengguna yang ingin melakukan kustomisasi ganti-ganti tipe switchnya. Namun masih north facing karena masih dalam rangka judulnya sebagai keyboard gaming, sehingga RGB yang terang tetap jadi hal yang dipertahankan. Keycapsnya berbahan PBT dan sepertinya memang agak tipis untuk tetap tembus lampu RGB-nya. Profilnya ini OM, jadi cukup mudah untuk ditemukan di pasaran kalau kalian ingin ganti. Tapi perlu diperhatikan beberapa ukuran tombol keycaps yang nggak umum seperti shift kanan ini. Tab covernya dapat dilepas dan diganti-ganti, namun sepertinya merupakan hal yang eksklusif Cooler Master saja yang akan tersedia aksesoris aftermarket-nya di kemudian hari. Konektor USB Type-C detachable untuk dapat diganti ke coil cable yang lebih rapi, fleksibel, dan estetik. Nah, berhubung saya juga masih pemula, jadi nggak tahu lagi nih bagian mana dari keyboard ini yang masih bisa dikustomisasi. Apakah dampeningnya diganti dengan busa, apakah ganti PCB-nya, atau hal lainnya. Teman-teman kalau tahu silahkan tulis di kolom komentarnya ya. Selanjutnya kita lanjut bahas ke rotary knob-nya. Rotary knob-nya ini punya 3 fungsi berbeda by default sesuai profilnya. Dari fungsi pengaturan volume, pengaturan mode cahaya, pengaturan media player, yang semuanya juga bisa dikustomisasi lewat software Master Plus. Knopnya ini juga mudah dilepas pasang untuk bisa diganti dengan rotary knob aftermarket yang ada di pasaran.
Terakhir, ini beberapa mode RGB yang bisa diaplikasikan. Saya sudah pakai keyboard ini kurang lebih 2 bulanan. Overall memang seenak itu dan bikin saya jadi malas pindah pakai keyboard lain. Untuk kendalanya hampir nggak ada, kecuali unit ini datang warna putih. Keycapsnya juga warna putih. 1 bulan pemakaian aja udah kotor. Tapi saya males ganti keycapsnya karena ada masalah lain. Keycaps dari Cooler Master ini terdapat beberapa tambahan keterangan dan fungsi tombol kombinasi. Keycaps seperti ini tentu tidak tersedia di pasaran, sehingga kalau kalian ingin ganti keycapsnya ke keycaps lain, kalian harus menghafal kombinasi dari keycapsnya ini. Ya, saya sendiri tidak begitu paham mengenai keyboard, saya tidak mengikuti bagaimana perkembangan mechanical keyboard. Tapi, saya cukup mengikuti perkembangan produk-produk dari Cooler Master, dan saya sendiri itu juga sering ngebahas produk-produknya Cooler Master ya. Nah, untuk CK720 ini menurut saya agak nanggung. Kenapa? Karena dia ini udah bagus, udah hot swap, tapi belum wireless ya, masih pakai kabel gitu. Dan saudaranya yang CK721 yang dijual juga di Indonesia gitu ya, dia udah wireless ya, tapi sayangnya dia nggak hot swap gitu. Nah, jadi nanggung gitu dua-duanya, yang satu wireless tapi nggak hot swap, yang satu udah hot swap tapi belum wireless gitu. Dan banyak produk Cooler Master yang menurut saya yang pernah saya coba itu rata-rata begitu gitu. Ada yang nanggung-nanggungnya, ada yang bagus di sininya tapi nggak bagus di sisi satunya gitu. Dan ini terjadi juga menurut saya di keyboard ini. Jadi menurut saya, seandainya ini hot swap dan wireless juga, dan harganya mungkin naik dikit, menurut saya sih oke banget gitu. Itu mungkin pendapat pribadi dari saya. Itu aja, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa dukung terus channel ini dan join Discord 11 Hardware untuk tanya jawab dan diskusi dengan teman-teman yang lain. Sampai jumpa lagi di video kami yang selanjutnya. Bye-bye!